Nakatalaan nga isalawan ni Congressman Sheen Gonzales han Lone District of Eastern Samar in usa nga balaudnon ha Kongreso nga nagtutuyo pagtukod hin kadugangan nga District Engineering Office kon DEO han Department of Public Works and Highways kon DPWH ha probinsya han Sinirangan Samar. An nasabi nga plano impormal nga gin-iristoryahan dida naglabay nga Biyernes durante han pakipag-meeting han magbabalaod kanda DPWH ESDEO OIC District Engineer Gihela Rojas ngan Assistant District Engineer Esteban Casiliano. Ini nga pitad in nakikita nga solusyon agod mapadagmit an implementasyon han mga proyekto ngan mapabaskog an pagbantay han mga impraestruktura ha bug-os nga probinsya. Gintagan hin duon ni Congressman Gonzales nga dako an hibubulig ha pagbahin han district office para hin mas epektibo nga pagdumara. Ini nga pitad in makakaiban han load nga trabaho ha usa la nga opisina. Mas magigin madagmit an pag-aprobar ngan paghuman han mga proyekto sugad han kalsada, tulay ug iba pa. Pinaagi hin bag-o nga opisina, mas matututokan an pag-ayad han mga ruba nga kalsada, labi na yana nga nadugangan an kadamo han mga sarakyan nga naagi ha probinsya. Mahipapahirani an serbisyo han DPWH ngadto ha mga bungto nga hirayo ha sentro, ngan magigin mas madali an pagresponde ha mga panahon han kalamidad o emerhensya. Ngan sugad man, an pagtukod hin bag-o nga District Engineering Office in magreresulta hin kadugangan nga pondo tikang ha nasyonal nga gobyerno para ha probinsya. Upod na an pag-abri hin mga oportunidad ha trabaho para han mga Estehanon. Importante nga ma-decongest an trabaho para madagmit nga makalanat an serbisyo ha mga tawo, siring ni Congressman Gonzales. Igindugang pa han kongresista nga kumpleto an rekisitos han Eastern Samar para hini nga pitad. Tungod kay an balaod in nagkikinahanglan la hin 100 kilometers nga kalsada para makatukod hin bag-o nga District Engineering Office, usa nga criteria nga sobra pa nga naestablisar han probinsya. Kasumpay hini, nagpahayag hin kumpiyansa an magbabalaod nga ini nga inisyatibo in makakakarawat hin suporta ha Kongreso para han dugang nga pag-uswag han probinsya han Eastern Samar. Para ha Bagong Pilipinas, Daisy Lalosa Biliza, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Borongan.